Киин куорат ойуур хаһаайыстыбатын дьиэтигэр киирии-тахсыы. Бу маҥнайгы кыстык хаары кытары дьүөрэлээн, чааһынай дьон даҕаны, тэрилтэлэр дэлээни быстараары исписэлиистэргэ докумуон аҕалаллар. Дьону кытта онтон дэлээни быһан бараммыт договор купли-продажа оҥостобут. Онно кэккэ быраабылалары тутуһабыт. Онон бу гражданин манна пропискалаах буолуохтаах куорат территориятыгар. Онно паспортнай данные ынынына онно пропискатын туһунан докумуон. Онно бу дьиннээхтик бу киһи администрацията справкалыахтаах. Ол бу киһи печное отоплениелаахтан. Сыллата дьиэ тутуутугар маныаха оттук маска көҥүлү ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ биэрэллэр. Сайаапка түһэрбит киһи биэстэн саҕалаан 200 куб метр иэннээх сирдэнэр. Күн бүгүн дэлээни быстарыыга тарыып оннунан хаалла. Ол курдук оһох отторго мас биир куба биир солкуобай хүрбэҕис харчыга тэҥнэһэр, онтон дьиэ маһа 33 солкуобайтан 54-кэ диэри халбаҥныыр. Саха сирин ойуурун пуондата 254 мөлүйүөн гектар иэҥҥэ тэҥнэһэр. Уопсайа өрөспүүбүлүкэҕэ кэрдиллиэн сөптөөх мас кээмэйэ 35 мөлүйүөн кубометр. Онтон сыллата олохтоох дьаһалталар наадаларыгар сыл аайы 200 тыһыынча кубометр мас кэрдиллэр. Чааһынай дьон 500-тэн тахса тыһыынча кубометр маһы уот оттоллоругар, дьиэ тутталларыгар туһаналлар. Маныаха бу көрдөрүүттэн хас эмэ тыһыынчанан иэннээх сиргэ маһы соҕотуопкалааһынынан улахан тэрилтэлэр дьарыктаналлар. Билиҥҥи туругунан республика үрдүнэн отучча улахан тэрилтэ уонна урбаанньыктар мас кэрдэн атыылыыллар. Бу тэрилтэлэр маһы эргитинэргэ аукцион түмүгүнэн өр сылларга дуогабар түһэрсэн үлэлииллэр. Холобура, бу аҥардас Ленскэй оройуоҥҥа Алмаз уонна Битиимнээҕи ойуур хампаанньа курдук улахан тэрилтэлэр маһы кэрдэн эргитинэн үлэлии сылдьаллар. Докумуоннаһан, сокуону барытын тутуһан ылыллар тыа пуондатыгар хартыына итинник буоллаҕына, итини кытары тэҥҥэ олохтоммут быраабыланы кэһэн, маһы уоран кэрдии түбэлтэлэрэ уҕараабаттар. Ойуур хаһаайыстыбатын судаарыстыбаннай инспектордара кэтиир хонтуруоллуур үлэлэрин түмүгэр Саха сирин үрдүнэн сокуоннаһа суох маһы кэрдии ыстатыйатын уопсай түөрдун киһи тутуллан административнай эппиэтинэскэ тардылынна уонна 860-тан тахха тыһыынча ыстырааптанан, бу үп судаарыстыба өҥөтүгэр киирдэ. Сыллата маннык мөкү дьайыылартан аар тайҕабыт баайа-дуола урусхалланар. Аҥардас бу уон ый иһигэр харчытынан таһаардахха өрөспүүбүлүкэ сүүрбэччэкэ мөлүйүөн солкуобайынан ночоотурда. Сыл саҕаланыаҕыттан Саха сирин үрдүгэр 107 маһы уоран кэлии түбэлтэ таҕыста. Уопсай хоронньу 16 мөлүйүөн буолла. Уонна 30 уголовнай дьыала тэриллэн үс киһитэ буруйа дакаастанан турар. Онтон киин куоракка дэлээнэ биэриитин кытары сокуоннайа суох маһы кэрдии хайысхатыгар үлэ тэтимирдэ. Ойуур инспектордара ис дьыала үлэһиттэр кыттыгастаах рейдэлэр саҕаланнылар. Анастасия Добрянцева, Ларион Федоров, Дьокуускай, Вести.